Komunidade Hatubuiliku labele lori produtu ba fa'an iha merkadu, tanba ponte mota eras kotu. Udan boot ne'ebé akontese iha semana ne'e rezulta mota eras tun ho volume boot, hodi estraga ponte ne'ebé durante ne'e komunidade iha suku Nunumoge, Postu Administrativu Hatubuiliku, Munisípiu Ainaro utiliza hodi halo movimentu. Situasaun ne'e difikulta komunidade atu ultrapasa hodi lori produtu ba fa'an iha merkadu no fatin seluk. Tanba ne'e autoridade lokál iha suku refere husu governu liuhusi ministériu relevante atu fó atensaun urjente ba problema ne'e hodi fasilita komunidade atu halo movimentu. Dalan ne'e ita-nia mota ida, uluk la'ós taka dalan ne'e ponte, hanesan ponte ki'ik ida. Komu ponte ne'e ki'ik, tinan-tinan sempre mota boot, ne'e kauza problema hanesan ne'e, entaun rai sulan metin tiha, entaun ho nune'e ikus mai, ita-nia bee ne'e bele halai tiha fali leten, estrada leten, hodi sobu rahun mós ita-nia ponte ki'ik ne'ebé mak harii tempu Indonézia nia tempu. Ne'e difikulta ne'e maka se ne'e kauza hanesan ne'e produtu lokál sira transporta sai ne'e susar uitoan. Tanba ho ita-nia mota ne'ebé maka ladún fó ameasa ba sobu ita-nia dalan hanesan ne'e, com certeza ita-nia produtu hanesan modo ortikultura sira dook ona. Sin. Kuandu membru governu ruma kuandu mai, ami sempre hato'o problema, preokupasoens mak estrada, hato'o beibeik, maibé la hetan resposta ruma, ho kondisaun mak hanesan ne'e, mas ita fiar ho governu foun ida-ne'e bele hadi'a. No emerjénsia ne'ebé mak ami husu daudaun para bele fasilita ba ita-nia komunidade, pelumenus tau netik manila ruma para hodi nune'e ita-nia komunidade sira bele lori transporta ita-nia produtu lokál iha ne'e sai hodi asesu ba merkadu seluk. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Infraestrutura Júlio do Carmo hateten, governu tau ona kestaun ne'e iha prioridade, no husu ona ba kompañia ne'ebé atu responde kestaun ne'e ho emerjénsia. Ema ona orienta tiha ona ba ita-nia diretór Obras Públikas Munisípiu, mós ko'alia hela ho administradór postu, xefe suku sira. Obras Públikas buka hela manila, tun bá buka hela manila, depois haruka kompañia ruma ne'ebé ke bá ajuda atu lori mai, depois husu ba inan-aman sira-nia kontribuisaun para halo hela lai, tau hela manila ne'e urjentemente, depois hotu mak ita hanoin para depois atu halo ponte ka, ou ita atu halo pasarela ruma ba futuru. Mas sementara ita buka meius lai, buka lai manila ne'e. Postu Administrativu Hatubuiliku iha suku tolu mak hanesan, Nunumoge, Mulo, no Mosiga. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.